Lewin. Mae Traddyr hapus i'r Flint gael y meddiant yn hanner ei hun, ond bel lletraws at Jones. Jones ar bel ar draws, ac rywsut mae'r bel yn disgyn i mewn i ddwylo Paul Pritchard. Gwaith arwrol yn y canol yn fanna gan Thomas Lennon i bidio roed y bel i mewn i rhwyd ei hun. Purvis sy'n fewn i Canavan. Canavan at Thorne. Woolen. Abedaki. Abedaki. Heibio i Marshall. Cyfle fy ma am y croesiad i mewn yn isel. Mae'n dod! Ac mae Stevenson yn rhoi ti heibio i Paul Pritchard. Ac efo chydig dros 3 munud wedi chwarae, mae'r Flint wedi mynd ar y blaen. Gwaith da i lawr y chwith gan Abedaki. Heibio'r amddiffynnwr. Y bel isel i mewn a'r cyffyrddiad lleia gan Stevenson yn rhoi y tîm cartra ar y blaen. Canavan at Thorne. Thorne rwan i Woolam. A cerio le o flaen Ben Woolam. Armstrong sy'n dod i wynebu fo. Allan mae'n mynd at Abedaki. Samuel sydd yn ôl efo fo. Abedaki tu fewn. At Ben Wyn, cyfle mercyd rwan. Ben Wyn! A mae Ben Wyn yn gosod ti heibio i Paul Pritchard ac yn dyblu mantais y Flint. Abedaki Creu trafferthion i Fae Trearddur, bwydo Ben Wyn, a dim camgymeriad gan Ben Wyn, sgorio ei drydedd gol o yng Nghwpan Cymru eleni. Lennon. Lennon, mynd yn hir. Bel drwad, ydy Hilditch yna, yndi mae Hilditch yna, o na chi arbediad gan Flint. Y cyfle fanna i Tom Hilditch, y prif sgoriwr Cwpan Cymru fanna, un yn erbyn un, ond oedd Jack Flint allan Yn gyflym o'i gol. Canavan, digon o led fod droi. Mynd yn hir, chwilio am rediad. Elliot Reeves, Bale yn cyrraedd Reeves, ac ergyd Reeves yn fflachio heibio'r postyn. Oedd y bas yn hyfryd yma fanna gan Jake Canavan, ac ergyd Elliot Reeves, yr ochr anghywir i'r postyn. Harry Jones. Armstrong. Hilditch yn troi mewn i drwbl o fanna. Y Flint yn dwyn y bel yn ôl. O, dyna chi ergyd y fanna gan Jake Canavan. Di gweld Pritchard oddi ar ei linell. Bel i mewn i'r canol. Y peniad. O, dyna chi arbediad gan Pritchard. Y peniad i mewn gan Elliot Reeves. Dros ben Paul Pritchard. Ac am eiliad yn meddwl bod hi'n mynd o dan y trawst, ond Pritchard yn gwneud digon. Armstrong. Armstrong ar ergyd. Wel, am eiliad o'n i'n meddwl bod hwnna'n nghefn y rwyd. Just heibio gornel ucha y rwyd ath hi. Yr ergyd gan Armstrong. Abedaki. Digon le rwan gan Abedaki. Marshall sydd yn ei wynebu fo. Abedaki heibio i Marshall. Y bel ar draws at Wyn. Dyna chi arbediad gan Pritchard. Bron iawn i'r Flint gychwyn yr ail hanner yn union fel gychwyn nhw'r hanner cyntaf. Ond tro yma, Paul Pritchard i'r adwy. McCaffrey. Hilditch. Hilditch ar ergyd. Ac arbediad y fanna gan Jack Flint. Gwaith da fanna gan Tom Hilditch. Wyn, disgwyl am cymorth. Cymorth yn dod gan Canavan. Wyn, os y ti rwan i Thorn. Thorn at Stevenson. Stevenson ar ergyd. Ac y bel o dan Paul Pritchard. Ond y dyfarnwr cynorthwyol wedi codi'r lliman. Stevenson yn camsefyll. Dihangfa yma na i'r ymwelwyr. Bel rwan at Ben Wyn. Lle o flaen Ben Wyn. Y bas allan tuag at Abedaki. Abedaki rwan efo digon o le. Tu mewn i'r cwrt. Ergyd gan Abedaki. Ceisio dal Paul Pritchard allan ar ei postyn agosa. Purvis yn clirio. Lennon sydd ar draws ond cyfle fyma i Ben Hughes. Ben Hughes ddim yn cam sefyll. Ben Hughes rwan un yn erbyn un. A Ben Hughes yn crymanu hi heibio i Paul Pritchard yn y gôl. Ac efo llai na 5 munud o'r gêm yn weddill, ydy Ben Hughes rwan wedi sicrhau lle'r Flint yn rownd gynderfynol Cwpan Cymru am y tro cyntaf ers 1954 pan enillon nhw'r gystadleuaeth. Reeves chwilio am cymorth. Thorne. Canavan. O sbiwch lle rwan sgin Ben Hughes. Ben Hughes ar ergyd. Wel am arbediad fanna gan Paul Pritchard. Ben Hughes efo trwy'r dydd i ergydio. Ergyd pwerus, ond arbediad rhagorol o fanna gan y golwr.